Alore Tubie al scrivè cheste preiere di gjonde e al disè: Benedet seial Diu, ch'al vîf par in eterno. Il so ream al dure par simpri, parcè che al è bon di cjastiâ e di perdonâ, al fâs lâ jù tes fondaris di chel altri mont e al torne a tirâti fûr dal grant abìs. Nissun nol rive adore di fuî a la sô man. Laudaitlu denant dai poplui, vuatris, fîs di Israel, parcè ch'us à dispierdûts framieç di lôr, e ventilà us à pandût trop grant ch'al è. Puartailu denant di ducj i vivents, al è lui il nestri Signôr, lui il nestri Diu, lui il nestri Pari e Diu par ducj i secui. Se us cjastie pe vuestre tristerie, al varà dûl di ducj vualtris, us regonarà di ducj i popui là che o jeris stâts dispierdûts. Se o tornais di lui, dal profont dal vestri cûr e cun dute le vuestre anime, par operâ te veretât denant di lui, alore ancje lui al tornarà di vuatris e no us tignarà platade la sô muse. Po no cjalaiso cemût che us à tratâts, disêt graciis plui fuart ch'o podês, benedît il Signôr de justizie, puartait in alt il Re dai secui. Jo sigûr ch'o dîs ben di lui te tiere dal gno esili, o fâs cognossi la sô fuarce e la sô grandece a cheste gjernazie cence religjon. Pecjadôrs, tornait di lui e fasêt robis justis, s'al à cor, al varà dûl di vualtris e us tratarà cun misericordie. Par gno cont, jo o dîs dome ben di Diu, il gno spirt si ricree tal Re dal cîl. La sô grandece che sedi sun ducj i lavris e che le cjantin in Gjerusalem. Gjerusalem, citât sante, Diu ti à tibiade par chel che tu vevis fat, ma al varà ancjemò dûl di ducj i fîs dai juscj. Ringrazie il Signôr come ch'al merte e benedìs il Re dai secui, par ch'al torni a fâ sù il so templi in jenfri di te cun grande gjonde, e midiant di te al rive a ricreâ ducj i depuartâts, e in te ur vueli ben a ducj i plui disfurtunâts, par dutis li gjenerazions a vignî. Une lûs flandorose e slusirà in dutis li contradis dal mont. Di lontan a vignaran un slac di popui, di ducj i confins dal mont, par stâ dongje de cjase dal to non sant e tes mans a varan ufiartis pal Re dal cîl. Mediant di te, gjenerazions e gjenerazions a pandaran la lôr ligrie, e il non de citât sielzude a durarà tai secui. Ch'al sedi maludît chel che ti mancjarà di rispiet. Maludît seial chel che ti sdrumarà, chel ch'al butarà sotsore li tôs muris, chel ch'al butarà jù li tôs toratis, che ur darà fûc a li tôs cjasis. E benedet par simpri chel che ti tornarà a fâ sù. In chê volte tu sarâs in gjonde e tu podarâs ricreâti sui fîs dai juscj ch'a saran dâts dongje ducj insieme e a benedisiran il Signôr dai secui. Furtunâts chei che ti vuelin ben, furtunâts chei ch'a son contents de tô pâs. Furtunâts chei ch'a àn vaiût pes tôs disgraciis par vie di ducj i flagjei che ti àn colpide. Si indalegraran par te e a viodaran duta la tô gjonde par simpri. Anime mê, benedìs il Signôr, il grant Re, parcè che Gjerusalem a tornarà in pîts e la sô cjase e tornarà sù par in eterno. Ce furtune, s'al reste almancul un de mê gjernazie par viode la tô glorie e laudâ il Re dal cîl. Lis puartis di Gjerusalem a saran tornadis a fâ di zafîr e smeralt, e dutis lis pieris di valôr. Lis toratis di Gjerusalem si fasaran sù di aur, i lôr bastions di aur dal plui rût. Lis stradis di Gjerusalem a varan un pedrât di rubins e di pieris di Ofîr. Lis puartis di Gjerusalem a saran plenis di cjantis di ligrie, e dutis lis sôs cjasis e disaran: Alleluia! Benedet il Diu di Israel, e benedet chei ch'a benedissin il so non sant, tai secui e par simpri.